เอาโถนวดวางบนตาช่างปรับให้เป็น0จากนั้นช่างแป้ง I put the mixing bowl on scale and scale the flour จากนั้นใส่น้ำมัน cooking oil ตามด้วยเกลือ salt ผงฟู baking powder ดิฉันผสมน้ำอุ่นกะเอาประมาณ43องศานะคะ mix warm water about 43 Celsius ที่ช่างตามสูตรนี้อาจจะเป็นการคำนวณที่ผิดพลาดของดิฉันเองนะคะ The amount of flowers was wrong I miscalculated ดิฉันใส่น้ำส้มที่ทำมาจากแอปเปิลนะคะ I use apple vinegarแล้วเติมน้ำปรากฏว่าน้ำเยอะไปค่ะดิฉันแก้ไขโดยเติมแป้งอเนกประสงค์ไปในระหว่างนวด81กรัม Add water the water was a little bit too much so I added 81 grams of all-purpose flour while I'm kneading โอ้ยน้ำมันเยอะไปเมื่อส่วนผสมเริ่มเข้ากันเล็กน้อยจากนั้นเอาโดไปนวดบนเคาน์เตอร์แล้วเติมแป้งเพื่อให้โดเฟิร์มมีน้ำเยอะคำนวณพลาดเองค่ะWhen the ingredients mix a little bit, after that I take the dough out of the mixing bowl and knead it on the counter. While I'm kneading, I add flour to the dough. Practitioner ที่คำนวณพลาดนะคะในสูตรบอกเป็นถ้วยพอไปดูใน Google ส่วนผสมไม่ใช่ค่ะมันเยอะเกินเมื่อนวดโดไปได้ประมาณ10นาทีเอาใส่โถปิดด้วยแผ่นพลาสติกใสเพื่อไม่ให้ผิวโดแห้งจากนั้นพักโดไว้2ชั่วโมงค่ะ I kneaded the dough for about 10 minutes then put it in a bowl and covered with the wrap to keep it moist let the dough have a rest for 2 hours เอาแอปเปิลมาปอกเปลือกแล้วตัดแต่งนะคะเสร็จแล้วหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า I peel the apple and dice it Don't feel my cup, my mug, my coffee mug. ไปไหนดิฉันเอาขิงมาขูดฝอย I grated the ginger ดิฉันฝานเปลือกมะนาวบางๆเอามาตำ I cut some lemon rinds and pound เอาหม้อตั้งไฟใช้ไฟกลางแล้วเทแอปเปิลลงไปนะคะ Put a pot on the cooker use medium heat and pour apples in ตามด้วยน้ำตาลทรายแดง follow with brown sugar ขิงที่ขูดเป็นฝอยไว้ grated ginger เปลือกมะนาวที่ตำไว้ powdered lemon rinds ผงอบเชย ground cinnamon เกลือ salt สำหรับเกลือขอโทษด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะตอนใส่เกลือลืมเปิดกล้อง I apologize that I didn't have picture where I'm add salt ดิฉันคั้นน้ำมะนาว I squeeze the lemon แล้วตักน้ำมะนาวใส่ลงในหม้อ add lemon juice in a pot คนไปสักพักพอให้น้ำแอปเปิลออกมานะคะ turn over and mix it well until apple liquid come out แล้วเอามากรองแยกเอาน้ำแอปเปิลออกแล้วใส่ภาชนะไว้ต่างหากแล้วพักไว้นะคะ then separate the apple from the liquid and set aside in separate bowls ดิฉันจะทำแป้งฝุ่นนะคะเอาแป้งข้าวโพดและแป้งอเนกประสงค์มาผสมกันแล้วพักไว้ To make the dust flour put cornstarch and all-purpose flour in a bowl and mix them well and set aside So, what können wir snacken, Mutter? Not now. Huh? No, okay. Nothing. With rice and curry, yeah? Oh yeah, that one. I think you have to have record that how many times a day you've been solved the problem in a house. Today I have 2 cases.
Yeah, one was the roller. Oh, the rolling pin. But that was you. Yeah. I found it. I didn't find it. I was sitting on the couch and then it occurred to me, like, oh, she's using it as a weight. I didn't even look at it. I just remembered it was using it. ตัดกระดาษไขให้มีขนาดกว้าง 30 เซนติเมตร ยาว 40 เซนติเมตร และพักไว้ Cut wax paper 30 by 40 centimeters and set aside ดิฉันแบ่งโดแต่ละก้อนให้มีน้ำหนัก 20 กรัม แล้วทำให้เป็นก้อนกลมๆ I divide the dough and scale the dough 20 grams and make as a ball แล้วพักไว้บนถาด เอาพลาสติกคลุมเพื่อเก็บความชื้นของโด Then put on a tray and cover up with plastic to keep it moistจากนั้นเริ่มรีดโดตามวิดีโอเลยค่ะดิฉันขอแนะนำว่าถ้าหากคิดว่าในการรีดแต่ละแผ่นอาจจะใช้เวลานานให้หากระดาษไขมารองโดให้เป็นชั้นๆนะคะจะได้แยกออกทีละแผ่นได้ง่ายๆและเอาพลาสติกมาคลุมโดด้านบนเพื่อไม่ให้โดแห้งนะคะ After that start rolling the dough following the video I recommend that if you think you might need long time for each layer get wax paper to separate in each layer it will be easier to remove and the top layer should be covered with plastic again to keep it moist. The yellow strainer. The yellow broken strainer. Yellow broken strainer. Missing again. Missing. The small one? Yeah. Yeah. We'll just with it. It's not in a microwave. โรยแป้งฝุ่นบ่อยๆนะคะโรยให้ทั่วถึงแล้วมันปัดแป้งส่วนเกินออกทำอย่างนี้ไป7แผ่น Sprinkle the dust often and use the brush to brush off the excess dust in the area. You will need at least 7 sheets.ดิฉันเอาเนยประมาณ100 กรัมนะคะไปละลายแล้วใส่ถ้วยพักไว้ขอโทษค่ะลืมเปิดกล้องถ่ายตอนละลายเนย I melted butter 100 grams set aside Sorry I forgot to film the melted butter เมื่อครบแล้วนำเอามาลอกออกเป็นแผ่นๆใหม่นะคะแล้ววางซ้อนกันอีกอย่าลืมโรยแป้งระหว่างชั้นด้วยค่ะ When you have enough sheets then pull them out one by one and layer them on top of each other Don't forget to sprinkle the dust in between each layer.
2:30 จากนั้นรีดให้ได้ขนาดกว้าง25เซนติเมตรยาว35เซนติเมตรโดยประมาณนะคะ Then roll the ready dough to about 25 by 35 centimeters in sides จากนั้นค่อยๆลอกออกทีละแผ่นนะคะ After that remove each layer again one by one แล้วดิฉันจะเอาไปวางซ้อนกันอีกครั้งนะคะ and I will put them on top of each other again on a wax paper sheet ในแต่ละชั้นของแผ่นฟิโลให้ทาเนยแล้วโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งต้องทำเหมือนกันทั้ง7ชั้นนะคะ In between each layer brush with butter and sprinkle icing sugar until you finish 7 layers Then put the apple filling on the phyllo sheets. Leave more space on one of the longest sides. Leave about 4 centimeters on the other 3 sides. ลูกเกดหากไม่มีหรือไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ Add raisins if you like. ได้ปริมาณที่ต้องการแล้วก็พับตามวิดีโอ When you put enough filling, then fold it.ในแต่ละขั้นตอนการพับนะคะทาน้ำแอปเปิลที่เก็บไว้ในตอนแรกแล้วเพื่อให้แป้งเกาะกันอีกทั้งยังช่วยเพิ่มสีสันให้สตรูเดิลเมื่ออบออกมาแล้วจะมีสีสันสวยงาม In each fold brush with apple liquid that you saved so the dough can stick together and it will make it look shiny and beautiful golden brown after baking อบเตา180องศาเซลเซียส Preheat the oven 180 Celsiusพับเสร็จเรียบร้อยนำเข้าเตาได้เลยไม่ต้องพักนะคะ After the folding is done you can put it straight in the oven อบขนม175องศาเซลเซียสใช้เวลาอบ30นาทีนะคะ Bake strudel at 175 Celsius for 30 minutes เอาออกจากถาดอบทิ้งไว้ประมาณ3นาทีแล้วหั่นเป็นชิ้นขนาดตามต้องการ When the bake is done leave it for 3 minutes then cut the size that you want คุณลูกบอกว่าหั่น6นะคะWow, look at that. Vanilla ice cream. Wow, look at that, look at that. So pretty. Actually, I want to put the almond slide on it, but then I changed my mind.ขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่องของเรานะคะหากชอบกดติดตามหากเห็นว่ามีประโยชน์กดแชร์ได้เลยค่ะ Thank you for your support our channel. If you like, please subscribe. We will appreciate it. If you think it's useful, you can share anytime. We will delight it.